Lapas madihamu damang dainang na hinaulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Dison hupatu pahami do songon bohal jamita tu minggu palimahod dung Epipanias tanggal 10 Februari 2025. Nanienet siya Lukas bidu 5 ayat sada rodi ayat 10 sada. Mahata natar surat disi hujaha matuhita saluhuna. Jongjong di topi tau gene sarek do ibana sahali. Dina ni rongoman ni natorop ibana la ubg hatani debata. Jadi tongomma di ida dua parau di topi pasir. Ia pardeke nu ngaruar maburi jalan nasida. Gabe dibongoti ibana ma parau nasada na di sisimoni. Jala dipangido tu ibana asa dipaholang parawi sautik siap pasiri. Hudul do anggo ibana memudai natoropi siap parawi. Asa dung matsoho tiba na marjamita nin nama madok si Simon. Lugay ma tunaw bagas jala sapak ko kamu ma jalamuna asa dapotan. Gabe nin na si Simon mamangalusi, guru, manipa sabor nginoddo huhalu jahok kami. Suadong dapot alay mga sahok katami olo doaw sumapakon. Di pasaw na sida may gabe dapot na sida madekke matchay gudang pola maribak jalay. Jala dihilap nasida madongan nasida na di parau nasada. Asaro madongan ni nasida mabuat sa. Rodo nasida gabe digohi maparawi duatsa maradu lonong. Marnidai sisimo Petrus marsoba maibana tujolo ni Jesus. Huhut madidok laho mahosianau Tuhan. Ay halak perdosa doaw. Ay tarhalomong do ibana rodi sude dongan na sialadek ke nabinuat nasidai. Songoni donang akka dongan ni si Simoni, si Jakobus do si Johannes, akka anak ni si Zebedeus, jalanin na Jesus mamadok si Simon, unak ko mabiar, olak niyom maho gabe si jala jolma. Di padarat na sida ma akka parawi, ditadikom masaluhu nai mangihuton ibana. Amen itak nido anggo sahakna, nagabe topik manang ujahan ni turpuhon didok tarjou gabe si jala jolma. Damang dainang pajawon manak pamiliton ni Jesus tuak kasisianna boy dohonon aneh tapi nyata. Buasa hudo aneh tapi nyata. Alana Tuhan Yesus dang makarikoto pamiliton tuaka kaum elit manang jolma na mempunyai popularitas hati hai. Jala toropado akasisian na pinili ni Jesusi sian horong ni halak na sopola masuk etongan. Akan amaringanat di topi aik, manang akan nelayam may digwari di partikias sinuaing na termasuk tu horong ni masyarakat kecil. Asa pamiliton ni Jesus tuak kasisian pardekei, boy gabi mabuan perubahan tersendiri ni ngulu ni jolma ujui nang sahat tuhita nuaing. Pajawon ni Jesus diturpuhon tuak kasisian ima secara langsung. Airodo Jesus madapoton nasida tu ganup ulon nasida. Tiki mana pakot jala, si pauli jala, sadok diragam ni kesibukan nasida be. Jesus sadiri do majau nasida tu ulau pakawasioni, jala dak pola adong tahap seleksi manang audisi di bahid Jesus. Alai secara pasti dipilih ibana do akan nasida marhite huaso nasiat debata. Amang do tamuinang marhite turpuhon, adong do dua hal na menarik. Naboy idaon jala naboy putih hota marhite turpuhon. Na parjolo taruli do hita di halongangan molo olo hita mangasahon jala mangului hatana nido ni Tuhan Yesus. Di ayat 4 turpuhon dung dido Jesus tu si Simon lugai ma tuna bagas jala sapak ko kamu ma jalamuna asa dapotan. Dimulanai memang didok si Petrus do di ayat 5 mangalusi hatani Jesusi. Guru manipa sabor nginoddo huhalo jahok kami suadong dapot. Alai dukot didok ibana songoni dak pola leleng pitor diolo de muse pareta ni Tuhan Yesus. Ailas di ayat 5 ido muse didok ibana alai mangasahok katami olo doau sumapakon. Anggo mangasahok gogo dohok malona do si Petrus totu dang uluan na hatani Tuhan Jesusi. Ay mangihutto pengalaman na songo sahalak nelayan nauk senior, totu di boto ibana do na somungki beda potat dekke, molo disapak ko muse jalanai. Ay ngama ni Pak Saborong hid diulan nasida
nama napakko jalai. Alayak kadongan disoddo taida aladang gogo doho malona di pangasaho si Petrus gabe diolo ibana mahatani Jesusi jala diula manapakko jalai. Jala memang dung di pasaut ibana hatani Tuhani daya onom didok gabe dapok nasida madekke macai godang pola meribak jalai. Omma si putih hotta na parjolo siat turpuhon. Saleleng rade doro hatta mangasahot Tuhani di ngulut taun, jala rade mangului hatana, hudok matuhamu naik kotaruli dohita diakka halongangan di pardalanan ni ngulut taun. Napaduahon hamok kadongan, si putih hotta siat turpuhon, rade tumadikon narikot alani narumikot. Hulangi madok, haradeon tumadikon narikot alani na rumikot. Di bagasat turpuhon, di jotu hatta do akka sisian nai uju karejo nasida di ulaun nabe. Ay tongo patureho jalana do nasida. Si Mateus pe tongon uju karejo di kantor pajak nai do di jou. Artinya mereka bukan tidak punya pekerjaan pada saat itu. Bahkan mungkin mereka sudah mapan dalam hal pekerjaan. Songonido si Musa di jodoh ibana uju karejo songon sada parmahan. Si Daud pe nangakka panurirang dohot akka panguhum tahe. Diakka ulaun nasida suganu pari do nasida di jou lamangi hutod dohot mangulahon ulaun ni debata. Manakudok ma mereka dipanggil bukan ketika pengangguran atau tidak ada pekerjaan. Justru ketika mereka sedang sibuk bekerja. Dadumeng gamanian tiki tenang asaboi dengga berfikir lama buat haputusan. Alai taida di turpuhon. Dang lomoro hani Jesus ihutonon nasida holan sekedar suplemen manang tabahan. Dang lomoro hani Jesus holas solang-solang sosiat ibana di hita. Manang holan songon paopat sihal-sihal. Ala iko nibana do na utama jala iko sian nasaroha do tai hutto nibana gabe si jala jolma. Nuaingon molo niarahon halak parsidoho mabaritaho barita nauli manang songon nai do ni tema gabe si jala jolma. Da torop do halak marsidalian ala ni kesibukanna. Hape justru di kesibukan do hita tarju. Da torop do halak madok ajolo pensium maiba. Jolo sidung majolo karejo on. Hadua mai. Hape olo do lasso sanga be ay marudutudu ke sibukani. Alani i molo tarjou hita gabe si jala jolma pitor tauloi mai di bagasan rohanayas. Di sosa sitongna masalah prioritas hidup do. Nalapatanna godang do narikot siula hota di Portibion. Alai aha do skala prioritas narumiko di ngulutta. Molo rumikko do ulaut ni Tuhani totu naboy tading do akka ulaon narikot di Portibion. Namarlapatan totalitas mengihutot Tuhan tergantung kepada seberapa pentingkah Yesus bagi hidup kita. Anggo holas sekedar mengikut do batotu mangidati kima. Alai molo prioritas utama do Tuhani di ngolutta danga do ngalasat di hita pitor tadi konota do akka ulaon narikoti ala tarajumi rumikko do ulaon ni Tuhani. Ikko nadong do narikot manang ikot tading do narikot ala ni narumikot. Dan untuk narumikot ikor radedo hita mangulahon sian nasaroha nang pikirat tape. Damang dainang nahinahulongan ni Tuhatta Jesus Kristus, rikko ni namangi hutut Jesus gabe si jala jolma, songon na ni igil ni tema minggu sadarion, dang namadok asa gabe tatinggal hos sude ulaotta manang profesita. Mangi hutut Jesus marlapatat doi, mangula di bagasal las ni roha, huhut para rato barita nauli, marhite ragam ni akka ulaut tabe. Asa marhite akka ulaut tabe, tabaen debata marsangap di tonga-tonga ni ulaota. Di bagasan situasi
na mangula ulaw nabe, di jodo akka sisiani nakpe naung lojabe daging na. Alai ala Jesus do marsuru manang majou, las do rohana sida mangula hotsa. Asa songonima nang hitan yan akan naporsea di Jesus. Marhite turpuhon, tarjou jala ditogi hodo hita saluhutna. Asa gabe sitidangi jala parsidohot para raton hatani debata tuna humaliak kita. Naktu sadok portibion, marhite akaparange, roha pamikirion nang gogot tabe. Pajouan ni debata tu sisean naktu hita, naing mauluata di bagasan hauduhon. Naing matahanguluhon di panggulmiton ni nguluta, paboa nang dipilih do batado hita gabe bangsona, gabe anak doho boruna, asa sude hita raphehe tu ulaon pakkobasion marhite gogo sibahenon nang tangiak pe. Alarap terjodoh hita saluhutna, patuluson parsuruon ni Tuhani, gabe si jala jolma marhite hita, marhite panguluyatta di pajoni. Marhite pajoni Jesusi, nang gabe sitidangi hita didirita, di keluarga, nang di humaliak kita pe marsada-sada. Asadada hola nakka parhobas, di jauh jamitau gabe si jala jolma. Alai tuk saluhut ruas di huria, akan aporsea di Tuhan Yesus do. Atong uloi majau-jau ni Jesusi, ay naing bayhanon na ho gabe si jala jolma, si tidangi hata ni debata, diragam ni akka ulaon na taulahon si ganu pari. Debatama margoge ho kita mangulahon na ho Bartolomo ni rohanai. Amen.